Abagendete kwiumia kubwetkana no gokonga kubugima ase amagori y'ebintu agendete gukina usangano yobwate obumanyi asa mang'ana auchumi James Kenani nigabaga kwerera asobwagare ningikeirere uchumi ya Kenya gusarika nabo igegetambukiro eserikali ebwenete koimukia ase okogorora uchumi eyo muri kicho Brighton Makoli nabakagosanganere nabo igotwariganiria orobotiro kubwatia ebirengo byobugima asense ya Kenya nigo bigendete gokonga anene ekera Kenya bagendete kurera nabatya buno bugima obu nigo bagendete gokonga ekero chikoraga chitariki 14 cha kiromotianyi kiromo Kenya nigakoba no bwoba anene ekere kyombe kerigyo kolenga ligoria maguta asense ya Kenya agekorali ligoririnyi lya maguta okomenta kwa maguta ngati yebintu biri biriro bugima gokonga egerete ko morigia James Kenani oyole oyo mobabali bamanyete igoro ya uchumi tayari ichiamante tu chaletro bokong asa wananchi ukabuna maguta tayari akabere liguriranse abananchi bale nkororera lero guchakira lero tumetuse bache bagole naenda maguta ayo yako na ukina lioka tete kukwana hiyo aso maene maguta yatari gukina kera rituko kurwaria Arabu asakuru manyitega chiweza chinyinge chiraseri iguriria maguta nebango ntota kumanya ningi ense ya Uganda ero liguriria eria maguta lirense kubwa ense ya Kenya ano kumaite nga maguta ayu Kenya matakuru agenda Uganda bono linde ekaro Uganda erosie sati ngwekana bumba tukwane bana Uganda erosie sati Kenya erosie sati esati ya Kenya igera kanuchi basa chirigo ugetanya esati ya Uganda na ene tomanyete nga Uganda na wakuri ibintu binga sana kuru Kenya bono linde maguri itako chako baigoro bote yago chagutugu to chagutugu ibintu bitigalega tuchaye kuliye chirende ingirende gekogera Kenya egokinia maguta kiromotianyi maguta yakali gokina musega gokina Kenya asengencho liulia maguta igori gwate bange nyingaro more than 50% yeli gulitoko kana maguta na gonda change figures lakini numbers lakini maitenga onya nchi imbiri amoiga lole maguta gakabuye ebango yekabuyete ligoria maguta aliyako yaleta kubisiko yiko yaleta kubisiko igone bango kenge esikali tagete chibaza chinyingi Kenani nigo bono anyarika gosemie serikali wonjorere birengereryo erigokonya Abakenya koru ase omosigo oyibagendete gwetera keraritiko ndochinge policy eyu serikali bwate bono telingia na ebwente echunguzo kabisa balike libuya mbacha go twake chiwango paka chibesa chibuli twakolere biasara nabo chiko bole chiko university kyara wikutware kegancha ura rusi basota ngani kwa atore factory asense mende twathakoregereria ningi orogongo rwa Gusii anene ebaremi bekemerigie chae bakonyorera enengo yabo inse ekerekonenganiwa nechinsemo chinde ando chinaba jumbe baitu abarai baitu ba Gusii bangiro chamo baleta mang'ana asoe bunge karasere bunge lichiko lietigwe kiagara echae erega liwo Mount Kenya igewete echae erega west of the rift akeigo Kenani nigamentere buna asinsemo chinde bakonyora enengere igoro nigo bayirigeretie chiro asabara ibagusi batakero korabo bagatara ngumbu kolia asiba ko ni echae onlende gote balinko batabinga echae oni gote echae ngia Yerusia segete
Anyo utagete cha wata ligo likabise kutoka bya Russia segete ono bakaona chi factory cyabo bakabaona ligo bakobatengi chi factory kiri cyarengo ngakiyu na chichuka kirabaye icyahengi one kiri kirwete magega injana ukini ekingota yoranga T-board ne bwento korobelia nando nyembali korobelia bajumba baitu baboli ngekara mutara cha konia chi factory ya west of the rift. Asensemo yaba director Kenani niga gotoera buna chinsemo chiri chinde Mount Kenya yo konyora senior civil servants wali waka kolire gasi batimugite na uwono chi director na Gusii ko charo akaroko iwa mangana chi director wo charo nganyumba kiarwete ubo nyombo ubonye mbiri kumbuli kwera tochora abantu baratore tara magenderero na botogendera gusafi kabira botogendera chandi kabira. Asensemo yage siasa ndota kurigirina Gusii gose nigere asensemo ya Nyanza anene egatokora barayi bagotara chinsemo chinde banyara bakombia orogongo rwa Gusii inkige kogera intoko na gose kero muntu ocharo ka ogenda wototiga ngumbwe bono no tole ngumbwe ero chire ngumbwe eri inkige kogera gento kagendereta kiranga bono gyasirire kuno wotabanya abagusii engakine twa bole tinga ke ya mugaga simeni na chale ngemo tulinga mbalenga ibya mambirenga bya nyara abajumbe ko Gusii aba MCA wali ko kwa councilor land na abajumbe ba parliament ya each constituency tukanyara Gusii na ile tanga ebwate angekere kiamo yose pi na okanyora kira Gusii bono lende ejo korakana usinto bwati musimamo ego tusanirete ebya mabiri byesiko ina kiyale ngoja kwa bya tuisuko na ndora tocha mutotebe na otokuya umetu na boto gotegerero asengwana yokobeko mugusiamo ine Gusii netakere gotwara omonogeri obo to wata no yomo uyore minister echiseni kerane ro de senior musu bona serikali wanyendia ancha tuitumo tomotavire ntukarasere tindo chusenange usigo to como kodere sukuga tumekere ko yatomotavire nganayo Gusii bona ra kwane on behalf ya Gusii ra kwane rekera Gusii mbali go chamo naende ka tu amacholire tumusiki ali naende go chako mu attack kuna nkora wako na wataka niliyoka abantu bako na kurama na liyoka nkorwa seito lakini ali abande mbali koleta mangana abo isiko bako igambira ali buka baya kora na intungega to sokya yeito tuacha go sokya yeito tuamanya kurunga abantu mbali yamo naende ntayo usikire orabaleta amo ngoripotere getaseni Kendizi TV erideriane Brighton Makori.